Bien-aimés de Dieu, bonjour. Se vreman e touzour enn zwa pou kapav vinn ansam pou loue e ador nou Papa. Nou kone ki nou vinn kouma selwi ki nou adore. E nou pe ador Zezi, nou pe ador Lesegner, e nou kone ki nou pe vinn kouma li. Se matin, mo lir dan le Psaume 106, li dir o verse premie, « Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qui dira les hauts faits de l'Éternel ? Qui publiera toute sa louange ? Heureux ceux qui observent la loi, qui pratiquent la justice en tout temps. L'Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. » E nou kone ki se matin, nou, pe inport kouma nou kapav pe santi nou fizikman, me les mwa dir zot ki kan nou loue e ador Bondie, kouma David dir, « Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. » E se matin, li kapav ninport ki mo ki to ena, ninport ki petet douler ou sitiasion dan to lasante, me loue e ador Bondie e trouv ladiferans. We worship. I sing praises to your name. Praises to your name. The name that's so much higher than all names. And all honor to your name. Yes, honor to your name. The name that's so much greater than all names. Oh, be lifted up and be lifted higher. Be lifted up, be lifted higher. And I sing praises to your name. Oh, yes, praises to your name. The name that's so much higher than all names. All honor to you, all honor to your name. Honor. Holy is the Lord God, all the earth replies. Holy are you, all the angels cry out. Holy is the Lord God, all the earth replies. Holy are you, all the angels cry out. Holy is the Lord God, all the earth reply. Holy are you, all the angels cry out. Holy is the Lord God, all the earth reply. Holy are you, all the angels cry out. Holy is the Lord God, all the earth reply. Holy are you, all the angels cry out. Holy is the Lord God, all the earth replies. Holy are you. Hallelujah. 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 Holy are you. Holy, holy, you are holy, holy. Oh, you're holy. Our Lord and King. So holy, holy, holy. Worthy. Oh, you are awesome, crowned with glory and honor. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. Yeshua. Yeshua. Oh, beautiful, beautiful name, our Jesus. Oh, beautiful Savior. My beloved, most beautiful Savior, precious Savior, Redeemer. Oh, I love you. Oh, we love you. Ce matin ankor, nou pozisionn nou devan lafas du Seigneur. Nou konsian ki nou bann anfan de Dieu. E nou konsian ki laparol de Dieu, li deklar nou les bien-aimés de Dieu. Nous sommes à lui. Nous appartenons au Seigneur. Nous sommes dans un royaume dont le roi est Jésus. E nou kone antan ke so bann size, lerwa li pran swin de nou. E nou kone nou dan se rwayom parski ena enn rezon spesifik, se ke Lesegner li finn aksepte nou. Pier, li dir sesi, li dir, voici, ou plutôt, vous, au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelés des ténèbres à son admirable lumière. Vous qui autrefois n'étiez pas un peuple et qui maintenant êtes le peuple de Dieu, vous qui n'aviez pas obtenu miséricorde et qui maintenant avez obtenu miséricorde. Ce matin, nou kapav deklare à haute voix ki nous sommes aimés et nous sommes acceptés dans le Seigneur, par le Seigneur, pour le Seigneur, e ki nou kapav vreman zwir de sa pozision d'être accepté la, e apartir de la, nou kone ki ena boukou de soz dan nou lavi ki pou bizin kareman deles nou, pou bizin kareman, ebien, nepli ena le pouvwar lor nou. Wi, mo pe dir sela, e pa par rapor a bann demon osi, me mo pe dir sela par rapor a noumem antan ki individi, antan ki personn. Kan nou ariv sezir bien seki set akseptasion li ete, a se moman la, nou pou kapav vreman zwir ankor plis de laliberte ki Lesegner, ebien, li akord nou. Dayer, kouma li dir, li dir nou koumsa ki li, nou pou konn laverite e laverite pou afransi nou. Lapot Zan, li apel nou bienneme dan so epit, parey kouma Pier, kouma Pol, e tou seki zot pe exprime, seki zot pe exprim leker de nou Papa vizavi de nou. Nou finn et aksepte parski Zezi, li finn pey lepri. E se matin, mo anvi ki nou regard ansam kouma set akseptasion li finn et fe e ki set akseptasion ve dir, e osi bann panse erone ki nou finn ena, e bann panse erone inflianse par lennmi e ki pa tenir rout dan deskripsion ki Bondie donn nou konsernan nou akseptasion. Zot kone, nou Papa, ebien, li dezir ki nou toultan demer dan set premier amour, setadir kot la nou et aksepte, nou kone nou finn kree, nou finn ne de nouvo, e nou a sa resanblans, e osi kouma laparol de Die dir deza depi Zenez, ki nou et fe a sa resanblans e a son imaz. Zot kone ki mo anvi dir ki nou finn et aksepte totalman, konpletman, tel ki nou ete. Setadir, Bondie, li finn aksepte nou par apre ki li finn pirifie nou, apre ki li finn lav nou de nou pese, apre ki nou finn tourn nou dan enn fason parle ver li. Me non, non, linn aksepte nou deza kan nou ti peser. Setadir, an dot mo, seki nou ariv konpran e nou bizin etablir ladan, seki nou akseptasion, li pa et baze lor nanye ki nou, nou'nn fer ou ki nou, nou'nn akonplir. Nou akseptasion dan lafami e antan ki anfan de Die, li baze selman sur le Seigneur. Se le Seigneur ki linisiater de set amour e de set akseptasion. E nou kone ki se matin, Bondie, kan li regard nou, biensir, Kris e leleman kle, dan lesans ki nou finn et aksepte an Zezi, e kouma Die linn aksepte Kris, ebien, nou et aksepte an li. So mizerikord, kouma nou lir taler la, nou trouv mizerikord, so bonte, zame li pou et epwize, e ni nonpli so lamour pou et epwize. Parski nou ena enn tandans. Nou tandans se kwa? Nou tandans se ki nou panse ki se par nou bann performans ki a sa moman la nou et aksepte. Non, pep de Die, ki nou kapav konn set verite, nou aksepte tel ki nou ete. Li vre ki Lesegner, linn lav nou, linn pirifie nou. Parey kouma dan leliv d'Ezekiel, e li dir nou koumsa ki vizavi di pep izraelit, ki kan la zot finn ne, zot finn et delese o bor de larout, e kot la zot nonbril pa ti ankor mem et koupe, zot ti la dan lesan, Lesegner inn kontan zot, inn pran zot, inn lav zot, inn pirifie zot. Se de la mem fason ki Lesegner inn pran nou antan ki peser, inn lav nou, inn pirifie nou e inn fer nou vinn a li, apartenir a li. Kan nou kone ki nou et aksepte e ki nou finn et pardone, Bondie, li pou vreman fokis lor la, dan lesans ki Die, li selwi ki toultan pardone. Me seki li pe atann de nou, antan k'anfan aksepte, se ki nou kapav atenn enn stati kot la, olie ki nou pou, li vre, kan nou fer kelke soz ki pa agreab a li, ou kot la nou fer kelke soz ki, kouma nou dir, nou pe rat lobzektif, setadir pese ve dir miss the mark, ebien, a se moman la, Lesegner, li pe dezir ki nou vinn, ebien, bann plis ke vinker, ki kot la nou kapav ariv dan, ebien, nou aprantisaz, pou ariv a sa statir, a sa nivo la, kot la nou kapav vreman dominn lor la. Me kone ki dan nou aprantisaz, se ki Lesegner zame li la pou pwint nou ledwa e, kouma mo dir, zame li la pou, ni non pli akiz nou. Nou kone lakizater de frer, se, ebien, Satan. Me ni nou non pli, fode pa ki nou les nou panse non renouvle akiz nou. Pep de Die, kouma mo pe dir, Bondie, li finn akeyir nou tel ki nou ete. E mem ki parfwa nou santi nou inadekwa, nou santi nou insecure, nou ena koumsi sa sans ki nou perdi. E kot la osi nou tre vilnerab. E kot nou, nou pa santi nou dign. Tou sa, setadir kan nou dir nou pa santi nou dign, nou pe dir koumsa ki nou pa sifizaman bon. Me tousala, li pa inflians nou akseptasion vizavi Lesegner. Nou akseptasion dan Lesegner, li repoz ke sir Lesegner. Me pourquoi se fait-il ki parfwa, ebien, dan nou seminnman avek li, nou permet ki nou ansienn fason de panse, li inflians lom nouvo ki nou ete? Fodre ki nou demark nou kareman, e le moman ki nou diserne seki pe arive, ki nou kapav resezi nou. Zot kone, nou akseptasion dan Lesegner, li garanti o pwin ki Bondie, li finn anvway Zezi a lakrwa. E mintnan, akoz de Zezi, se li larezon ki determinan pou ki nou finn et aksepte inkondisionelman. Bondie pa'nn met okenn kondision. E fode zame ki, kouma nou pe mars avek li, ki nou permet ki bann panse ki pe dir, non, mo pa pe fer sifizaman bien isi, e mo pa pe a la oter ki Lesegner pe atann de mwa, me konpran ki se soz, li pou toultan pe amenn kondanasion, e seki nou apel guilt an nou, li pou amenn akizasion, e nou bizin pa konsantre lor la, e nou, nou bizin kapav vreman liber nou de sela. Nou bizin kone ki, antan ke aksepte dan Lesegner, tou seki apel kondanasion, tou seki apel akizasion, li pa kapav ena lefe lor nou. Bondie zame li pou pran sa kado ki et aksepte, ebien, li pa pou repran li zame. Mo dir bien, wi, zame. Parski an Zezi, nou finn et aksepte, e sa, li telman inportan. E nou, nou bizin aksepte d'être accepté. Setadir, nou bizin resevwar e pran set akseptasion ki Lesegner li donn nou. Die, kan li vinn ver nou, les nou regard so promes ki li fer nou. So promes ki li fer nou, antan ki seki inn et aksepte dan Lesegner, dan lafami de Die, seki li promet nou, zame li pou abandonn nou, zame li pou deles nou, zame li pou koz nou manti, parski le père du mensonge, c'est Satan. E nou kone osi ki zame li pou les nou san Konsolater. Le gran Konsolater, le Sintespri, inn vini pou abit an nou e pou abit an nou an tou tan. E nou kone ki Bondie, zame so mizerikord li pou et epwize, zame ki nou pou ariv. Bondie, zame, kouma dir, kouma nou koze dan nou langaz kreol, zame li pou fatige an nou. Souvan nou tann sa langaz la, e aret al fatig Bondie. Me les mwa dir twa ki Bondie zame fatige ar twa. E zame li pou fatige ar twa. E kone osi ki Bondie, so promes se ki li pa pou sanze. Li pou demer touzour lemem, yer, azordi, eternelman. E se matin, kouma nou pe parl de akseptasion, vizavi de nou akseptasion, li pa pou sanze. Kouma nou dir, li pa double-minded, li. E ki nou non pli, nou pa vinn, ebien, double-minded. Kot la, nou vasiye, kouma nou ti trouve semenn dernier. Non, nou bizin res fix e nou bizin rezoli dan laparol du Seigneur. Nous sommes acceptés, nous avons été acceptés, et Christ, c'est lui la raison pure et simple. Kan nou et aksepte, se ki nou rant dan enn lanvironnman ki vreman, nou kapav dir, secure. E kot la, nou kapav vinn konfian pou nou devlopman. Mo dir li e mo repet li, nou kapav et aksepte dan Lesegner, nou ne de nouvo an enn instan, lemoman ki nou resevwar so akseptasion, ebien, nou finn ne de nouvo. Pena a sortir de la. Me selman nou kone ki nou pe travay à notre salut avec crainte et tremblement. Se pa ki li pe koz krint e tranbleman kot la nou pere. Non, non, non. Se ki dan limilite e dan lefe ki nou aksepte seki Lesegner deklare, e sirtou konsernan akseptasion, ebien, se la kot la nou kapav akerir plennman e osi al ver enn devlopman. Parski Bondie pe dir koumsa, nou pe et sanze a limaz de Zezi. E ena enn moman kot la nou pou atenn set statir parey kouma Kris, kouma Zan, lapot Zan, li dir nou, lemoman ki nou pou trouv li fas a fas, nou pou et transforme parey kouma li. Sa sera liltim transformasion. E se matin, les mwa dir ki laprezans, etan done ki Bondie inn aksepte nou, lapromes ki li fer nou, se ki so prezans, li pou touzour la. E sa prezans la, se enn prezans ki la pou empower nou, pou ki nou, nou ena set prezans de set gras ki empower. Les nou dir, mwa avek twa, Segner, nou abitie sant se san ki dir nou inbatab. E mo anvi dir ki avek lagras ki empower nou, sa gras ki vinn de Die, e an pasan, lagras osi, se enn gras ki nou pa, dan enn fason de parle, merite, me se enn kado. E se enn kado ki Bondie inn trouv bon pou akord nou. Kan nou parl de repantans, par rapor a repantans apre akseptasion, se ki mem larepantans, li enn kado ki permet nou pou aprann, pou tourn ver Lesegner e pou dekouver enn meyer fason de viv avek Lesegner. Die avek nou toulezour e nou osi, nou aprann pou et avek Lesegner an tou tan. E mem, kouma mo redir dan sa aprantisaz la, mem avek nou bann fay, mem avek nou inperfeksion, Bondie touzour pe aksepte nou. Nou et aksepte, zot kone, parski le det finn et peye par Zezi. E nou kone ki nou touzour pe et transforme à l'image de son Fils bien-aimé, Zezi. Dan enn fason parle, nou debt free an Zezi. E mem kan la, nou pe grandi e nou pe krwat pou atenn, ebien, so statir. Nou kone osi ki pena nanye ki kapav et teni kont nou. Parski tou le soz ki ti kont nou, li finn tom lor Zezi. E nou kone ki mem le det du péché, ebien, li finn tom sur le Seigneur. E nou kone ki mintnan, ki tou le akizasion, ebien, finn et kloue a lakrwa, kouma laparol de Die li dir nou. Kan mo pe dir se matin ki nou totalman, konpletman aksepte, se parski nou bizin trouv enn ez dan nou lamars avek le Seigneur. Dieu, en faisant ceci, e se matin, kouma nou ansegn sur notre acceptation, nou kone ki Romin dir koumsa, ki lakreasion pe atann lamanifestasion des fils, e mo azoute, des filles de Dieu. Me kouma nou pou kapav manifeste, ebien, nou filiasion avek le Seigneur, nou apartenans avek le Seigneur, si nou ena bann ik, ouswa si nou ena bann issue lor nou akseptasion? Nou pou ena ez kan la nou vreman etabli an sela. E nou kone ki kan nou akerir e dan nou panse, dan nou leker, sela, sa pou permet nou avanse e sa pou permet nou et tou seki le Seigneur dezir nou ete. Lakseptasion, kan nou, nou aksepte le fait d'avoir été accepté, e ki nou pa retourn, kouma nou dir, laparol de Die dir koumsa, ki mem lazistis de Die, se enn kado. Nou zistis, se kouma linz sal. Me Kris inn et fe pese, afin ki nou vinn zistis de Die an li e ki nou et aksepte. Lakseptasion, li pou donn nou akse a tou seki le Seigneur ena pou nou. E se enn form pwisan kot la, kan nou akerir li, nou pou kapav apros nou de Die e osi de Zezi e du Saint-Esprit. Nou'nn et aksepte kom bienneme e enn kiksoz ki nou bizin fer mintnan, se ki nou bizin pratik sela. Nou bizin viv kom seki et aksepte de Die. Nou bizin avanse e fer tou kom aksepte e dan le Seigneur. E kone ki set akseptasion, li finn fer a seki Kris, le Saint-Esprit, le Père, zot viv an nou. E set akseptasion, kouma Zan, le sapit 15, li dir ki, vwala, nou, Bondie inn kontan nou parey kouma li'nn kontan Zezi. Not akseptasion, li egal a lamour ki Bondie ena pou Zezi, ebien, se set mem amour ki ena pou nou kan li'nn dir nou koumsa ki nou finn et aksepte. Zot kone ki Bondie, kan li regard nou, kouma nou pe dir e nou pou redir, ki li regard nou kouma li regard Zezi. Wi, frer, mem mo pankor atenn limaz. Non, to pa kapav dir to pankor atenn limaz. To finn fini dan, si nou kapav dir, Mintnan, antan ke nouvel kreatir, e dan to rasinn, to deza posed tou pou vinn parey, ebien, kouma Zezi. Nou kone ki nou pe aprann, e mem dan bann sitiasion ki nou fer fas, nou pe aprann. Me fode pa ki sa bann sitiasion la, a okenn moman, sa bann sirkonstans la, esey fer nou krwar ki, ebien, akoz sa ki nou pe montre bann fay e ki Bondie, li rezet nou. Fode ki nou kler lor la e ki nou etabli. Nou et aksepte pou ne zame et rezete. E mo dir, Segner, kel liberte, kel anvironnman ki set akseptasion li amene, e dan mo leker, e dan mo panse, vizavi de twa, e non selman vizavi de twa, pe inport ki lezot pou kapav panse, pe inport ki lezot kapav petet pa kontan. Dayer, se pa zot ki defini mwa. Seki defini mwa, se lamour de mo Papa, se akseptasion de mo Papa. Li parey pou twa, li parey pou nou tou ki isi. Letan, li gran. Gran dan le sans de kwa? Se ke nou deza etabli dan lefe ki nou finn et aksepte. Pou termine se matin, les mo dir kelke soz. Ki lakseptasion, parey kouma mo'nn dir, li donn nou akse. Kan nou aste enn mezon, nou gagn lakle de lamezon, seki sa lakle la, li permet ki nou ouver laport de lantre e ki nou kapav rantre e nou kapav explore e al regard, al dekouver tou seki sa lamezon la, ebien, li konsiste. De la mem fason, notre acceptation, li kouma enn lakle ki donn nou akse e donn nou osi lotorite, e kot la nou rantre e nou al explore tou seki nou Papa ena pou nou. Se pourkwa, kan dan le liv Ebre, li dir nou koumsa, ki nou apros nou du trône de la grâce avec confiance, avec assurance. Nou ena set akseptasion, nou ena lakle, e ki mintnan nou kapav fer ainsi. Peuple de Dieu, ki a partir de se moman, pa pou ena okenn panse, pa pou ena okenn eprev, pa pou ena okenn sirkonstans, pa pou ena okenn, mem bann fas a bann difikilte ki nou andire, ki, ebien, bizin al deklar kontrer a seki Bondie inn deklare, setadir ki nou et aksepte. O frer, ou pe dir seki ou pe dir, wi, mo pe dir seki mo pe dir, e ki mo panse ke tout un chacun, kan nou finn trap sa for, les mwa dir zot, zame nou pou reveye lematin pou ki, ebien, seki nou pe resanti, ki pou, ebien, ena lefe lor nou. Sipa nou'nn mal dormi, ouswa nou'nn fer enn kosmar, ou kwa ke se swa, pa pou kapav inflians nou. Seki bizin inflians nou, se nou et aksepte dan le Seigneur, nou sitwayin du royaume, nou ena enn lerwa ki pran swin de nou, parski li finn aksepte nou an son bien-eme Zezi. Ki le Seigneur li beni nou e ki nou kapav viv sak instan, sachan ki zame nou pou et rezete par nou Papa, zame nou pou et delese par nou Papa, parski nou finn et aksepte e et aksepte une fois pour toutes. À lui soit la gloire et notre amour est pour lui. Merci Seigneur. Amen. Gloire à Dieu. Kan nou parl de bann parol de konesans, kan nou dekret bann parol de konesans, se ki se parol de konesans, kan nou, nou pe ekout li, e ki nou atas lafwa a sela, parski li pe devwal nou sitiasion. Semenn dernier, kan mo finn dekret ki ena enn kikenn ena enn sitiasion depi so sevi ziska so zenou, dan so lipie, ebien, lapersonn, li finn tann set parol. Kan dan le semenn presedant osi, mo ti koz lor enn kikenn dan so pla lipie, li osi, li finn tann sela, e li finn kapav koz avek mwa pou relat seki finn arive. E mwa tann ki li pou, ou ki azordi mem, li finn kapav dir kelke mo ladsi. Seki mo pe dir, kan enn parol de konesans li vini, nou kapav trap gerizon la instantaneman, me li osi vre ki kan sa sitiasion la finn et devwale, ki nou gagn enn poursantaz de sela. Me enn poursantaz de sela ve pa dir ki li pou res a sa poursantaz la. Seki sa parol de konesans la, li vinn kouma enn profesi. E vizavi de sa profesi la, nou, nou bizin kontign dekret li e fer le konba avek li, parey kouma Pol li dir, ebien, a Timote. Zot kone kan nou lir dan le liv d'Ezekiel, kan Bondie koz avek Ezekiel e li dir li koumsa, e ki to trouve? E Ezekiel dir, ebien, li dan lavale dezosman. E Bondie dir li koumsa, ki to trouve? E li dir Bondie seki li trouve. E mintnan, Bondie dir li koumsa, profetize. E se matin, mo anvi dir sesi, seki avek parol de konesans, nou bizin osi fer bann dekre e profetize, kan la, nou pankor ariv atenn 100% de set parol. Amen. Alor, mo ankouraz zot a le fer. Ena enn kikenn ki ena enn groser, enn groser dan so lipie, e Bondie, li anvi mintnan mem azir e ki sa groser la, li disparet dan to lipie o nom de Zezi. Enn kikenn ki osi dan so vant kote drwa, ok, e ena enn douler ki santre dan so kote drwa, e dan le nom de Zezi, mo proklam gerizon total e konple. Ena enn sitiasion de gastrik. E kot la, sa pe kontigne. Dan le nom de Zezi, se matin, mo komande ki sa sitiasion la, li sese e ki to et geri de tou problem gastrik. Ena osi enn kikenn avek douler dan so ties kote drwat. E dan le nom de Zezi, Segner, kouma to revel sela, mo priye ki mintnan mem douler la, li disparet e ki gerizon li instore dan lapersonn. Mo trouv osi enn kikenn avek mo de tet. Spesifisite ki mo resevwar, seki douler la, li osi dan, mem ziska so fron, dan so fron, dan so latet. Se matin, mo deklar gerizon total e konple. E mo trouv osi enn kikenn ki pe lev so lame, mintnan mem, avan mem ki mo dir set parol, ki pa ti pe kapav lev so lame e ki li pe lev so lame dan le nom de Zezi. E les mo priye mintnan pou tout un chacun. Mon Dieu, mon Roi, mo priye twa, twa ki es décrit comme le Seigneur qui nous guérit de toutes nos maladies. Bondie, mo demann twa intervenir. E la, kouma, Segner, seki pe regarde mintnan mem, intervenir la kot zot ete, lor zot sofa, lor zot sez, dan zot biro, deryer zot latab, manifeste twa e ki lagerizon, delivrans, Segner, li opere, e ki, o Die, mem to prezans, Segner, li vinn, Die vivan, vreman e prezan la dan, Segner, salon, TV room, kot, Segner, sakenn ete, dan le nom de Jésus, beni zot, Segner, e ki to lonksion li prevalwar mintnan mem, dan le nom de Jésus. Amen. Nou toultan ena enn parol pou seki pe regard se video e ki pa konn Lesegner. E se matin, kouma nou'nn koze, Die so lebra ouver pou aksepte twa. E Bondie ki petet to finn gagn so deskripsion e ki li pa aligne avek seki laparol de Die dir. Se matin, Die li kontan twa e li kontan twa telman ki li finn anvway so Garson lor lakrwa pou pran to plas, afin ki mintnan twa, to et aksepte. Alor, kot to ete, resevwar Lesegner dan to leker, aksepte li dan to leker, dan le nom de Jésus. Amen. Die inn promet ki mem dan lafaminn, li pou rasazie nou. E mo kone ki dan nou expectation, e nou bizin ena lespwar e kone ki dan tou lapratik de soz, seki ena frwi. E se matin, mo ankouraz zot pou done avek zwa, seme zot lofrand, zot lofrand spesial, zot ladim, e kredit li lor le de kont, swa enn, swa lot, e ki afise lor nou lekran. E les mwa dir zot ki les nou atann enn gran mwason, o nom de Jésus. Amen.